Lero panyasa voice box tikufuna tikupatsireni mawu abambo Samuel Lwara. Samuel Lwara ndi munthu mmodzi ndithu amene akupanga kampeni kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr. Saulos Klaus Chilima akhale mtsogoleri wa dziko lino kuyambira chaka cha 2025. Ndiye zimenezi zikuoneka kuti sizikusangalatsa anthu ena mu nkhani zathu za ndale kuno ku Malawi, mokuti iwo ndithu zinapezeka kuti athamangitsidwa mu nyumba ya Malawi Housing Corporation imene amakhala pa zifukwa zimene iwo akukhulupirira kuti ndi zifukwa za ndale. Ndi timve kuti Samuel Lwara akuti bwanji pamene nkhani yonseyi inayendera pakana kupezeka kuti iwowa athamangitsidwa mu nyumba imene amakhala. Samuel Lwara akunena kuti koma asanathamangitsidwe nyumba imeneyi tsiku lina kuti nyumba kwawoko kuti abwera anthu achilendo mu galimoto ina yopanda number plate, ndipo iwo akhulupirira kuti anthu amenewa anatumizidwa kuti awachite chipongwe a Samuel Lwara, koma mwamayi a Samuel Lwarawo anapezeka kuti munthu mmodzi mwa anthu amenewa amutchula khosi, ndipo anthu amenewa mamantha adachoka pamalopo mothawa. Ndiye nkhaniyo akuyilongosola nda Samuel Lwara, ife tilibe umboni tikumva zimene a Samuel Lwara akunena, koma chodabwitsa nchakuti anthu amenewa atachitidwa chipongwe sanapite kanena ku polisi iliyonse kuti a Samuel Lwara achite chipongwe, ndipo munthu mmodzi amutchula khosi, ndipo pakali pano munthu ameneyo sizikudziwika ngati ali moyo kapena adamwalira. Komanso china chodabwitsa nchakuti a Samuel Lwarawo sanakasume ku polisi iliyonse kuti kunabwera anthu kunyumba kwanga mafuna kuchita chipongwe ndipo munthu mmodzi ndamutchula khosi. Nde Amalawi tikusiyirani nkhani yakuti mwamvera Samuel Lwara, ndipo panokha mudzipangire chiganizo kuti zimene akunena Samuel Lwarazi ndi zoona kuti kudabwera anthu achilendo ndipo munthu mmodzi adamutchula khosi. Ndi tikhale limodzi kuti timve kuti Samuel Lwara akuti chani pakuthamangitsidwa kwawo kuchokera ku nyumba ya Malawi Housing Corporation pano pa Nyasa Voice Box. Good afternoon, my comrades. Kamwaswera bwanji pa group. Thank you, Charles, and so many people who have come to my inbox. Kundiuza kunditumira VN audio mene yayankhulidwa imene wina akakuyankhula ati Mr. Ruhanga wakumpoto akukhanga takuninyoza ine ndi imene ndimayankhula ma audio angawa while in search and campaign for a better leader wemwe ndimukumuyimira ngati Saulos Chilima. Let me be honest, comrades. Ineyo, because these guys have taken another way of trying to fight me back. I've been campaigning for the vice president almost 6 months. Sina kumanda opposition yonse or sina kumanda china chake cha chilendo. But let me be honest, because people now are talking. Ndikuze nchilungamo chomwe china chitika kuti ndikhale invicted and kuti naneso ndivomereze kuti ndituke mnyumba moja. After 20 years ndakhala mnyumba moja. Then asiya ntamba kunena zoyipa zaini. Then naso ndikambe mbali yanga nini napangira. Ineyo, what happened is a day before Anasnad 8 asanambe mayeso. Kuna bwera galimoto kunyumba ya black. Either it was a Mazda, but black, little galimoto ya black. A black car ngati ma VX choncho. Koma ina Toyota kapena Mazda, but my latest Mazda or Toyota. Ma Toyota VX awawa. Yopanda number plate. Inabwera pa nyumba, that was around past 9 usiku. Galimoto chitabwera, that was the night of Tuesday. Because I left going home to the village on Wednesday, kukakura chimanga. Ndikukapanga chani, nakura chimanga for munda yatunaya ikuru. Then nakura chimanga mostly 4 days or 5 days. So what happened that night of Tuesday, galimoto chitabwera pele paja, galo wanga anavuta kwambiri. I've got a vicious dog kuimba kwanga. Galo wanga anavuta kwambiri, kuvuta kuja galo tanavuta galo. So as usual, ndinango kanga tili kusogolo kukwanga napakira galimoto. Then nango tuwa kampanda kumene kuna galimoto kumpanda wanga kumene malowera. Siti malowera mene timalo dola kitchen. So I got out of the house and went round to my neighbor's house. Mpaka ukafika kunsewu. Then akanga kuti anthu ajali akulimba ndi galu pa khomo paja. Ine nantatuka kale kumpanda, ntatuka kupita kuzera kwa neighbor. Kwa neighbor kujagalo wake sana ndikuwesha amaniziwa ama pakala so magari moto. Then I went to another neighbor's house. Ndikubwera kumakhala facing my house ku gate. I was coming out from the west of my house. Komwe kunali anthu awawa anali kusogolo kwa nyumba ya kwa kusogolo kwanga. Then taona ndikuyenda nazona gamoto mena anasika anthu atatu imapita kumusi. Inakaima pena pake just after nyumba ya my neighbor. Chapa nyumba panga pa 4 ways, panali pa 4 ways. Njira ina inapita kwa DC, ina inapita kwa secondary school.
ina imachoka kwa DC kumapita ku secondary school. So gamoto ija indi kubwera nditavala chibrande changa ndimaenda ngati mwina watchman ngati munthu wamba kuti ndingoenda zanga koma anthu aja amayimbirana mafoni amayankhulana. Mr. Wala tili pali wala pano koma khanga ngati galu wativuta kwambiri. I was listening koma nangodusa. What I did is napita straight pa galimoto. Galimoto inapakira as we were going down ku St. Martin kwa MBC kumene kuna transmit yakale as we go to St. Paul's. Amena makhagu zimama vaziwa. I was going down. That car was just parked after Mr. Nyondo's house. Pina pake patimyala choncho nango pakira gamoto. Pano mine napadua galu imene yo nazota mene yo anala alendo. Anthu amenewo so penepo sipamalo poti munthu ngapakire galimoto ya. So what I did is I went straight to face that car. Napita kwa komati galimoto ija. Ndipita pa galimoto pacha. Ndinampeza munthu ali mgalimoto because I knew galimoto ja sina ine ukawaendesa ndidive. The three boys nasi akulimbana pa gate and anyamata akulimbana pa gate pacha. Anavala mablande ena anavala zima barrette zao. So what I did is nangopita pa galimoto pacha nakangofika pacha kugoda pa window gogo. Basi mama imuja nangosegwa chisero ndikutuluka. Ndimta muli bwanji bwana auta amalepa kuyankha chitumbuka. Muli makora osayankha chitumbuka. Muli bwanji osayankha. How are you? He said, oh, I'm fine. What are you doing here? He said, no, I'm waiting for my friends. There they are. Across up Imba Panga. Depa Imba Panga, panel guest, security right, Imawara. Oh, you're waiting for those boys. Hey, who are they? Ah, no, they're my friends. So, but that's someone. Do you want someone? Do you want? What are they looking for? He said, no, they're looking for the owner of that house. So you're looking for the owner of that house. Sina tenge nthawi wa Malawi anzanga muna hapa ndangogwira munthu uja ndikugwira ndikufinya khosi ndikuchola khosi ine basi nangochoka nangomsa munthu atagwa pansi kwamene namcholera mwina anathira pomwepo. And what I did is nangosika kumusi kukapita kwa MBC nangokhanga naso kupitira choncho aja ndikuyenda kenako nazaona kuti akubwera yamatacha kumene galata avuta kumene kuja galata akuwa kwambiri kakwa mabwera so khanga tumabwera gamoto ina ndana jakhanga na tutumuka. So I could see the people running towards the car. Amopa chani kaya sinikuziwa. Ndamabwera kugamoto cha atafa pa gamoto pacha anazamba kuina aka nazalira anazakuwa hey what has happened hey kumama tana mzao uja utazuke anamtenga nzao uja kumika mgamoto and they sped off anapita. In doing so I did tell my wife what I did. Sinauza kazanga chumini napanga nangota basi munali kuti nangota nali kunjako basi. What I was waiting for ni mafuna ndive kuti wina wake mina wapezeka atafa kapena wina wake chachitika timva zamaliro kunzimba kuti wina wake amuchola khosi wafa kuyamba. That is my just data kuyamba. I was expecting those things kuti ndive kuti kwachitika ngozi kuti kuna simu apeza munthu wakufa pena pake koma so gamoto imene yoyo ndimayembekeza kuti mina ipita ku polisi to report kuti kwaphedwa munthu kunyumba kwa just close to my house. Then Nakara said, my wife, mulipa holiday, outandi pa holiday, na santa kuna maisa. I went home with my family, kumuzi. Kwatu mwara. And there, I was just anxious. Ndiva chan. So Wednesday, I went home. Kwa kumuzi kwatu. I left my family there. I went out. Nasi ya gamoto yanga kuti anthu azikula chimanga. Now, after that, I got a call, a private number. Mr. Wara, where are you? I said, I'm at the village. Can I help you? No, I was just asking. You are my good friend. So I said, if you're a good friend, why are you calling me on a private number? He said, no, sometimes these days with this political world, I need to talk to you I need just to. I said, no, if you're my best friend would have called me on a number that I can phone you back. That's Muzango. I don't do a phone. Then you come on Friday. I suggest that I got a call. Chinajimina and telling that is nose. Chama past 4. Mr. Wara, when are you coming to Boma? I did a Saturday, busy Saturday or Sunday. I said, okay, Chabi. That guy was speaking was a chewa. They can have an angota. I'm going to get to you in the Central region. The Friday, Saturday, Tamariza Chito to Kumuzi, Namariz, Nagazanga. Let's just go back in town because in Chito Amariz, Comaso Sunday, City Grand Chito, Tikapi,
down. What I was expecting was ndimva mwina call wina kwakadandula polisi kuti ndamchola wina ke khosi pa nyumba panga. Sinazive mpaka Monday yo mamawa akazanga apita kuntchito ineyo kubwera ndili kuchipinda ndimakonda napita kuthamanga. I went jogging 3:30 ndapita kukathamanga ndabwera ndikubwera ndazapita akazanga apita kale kuntchito. So ineni ndangolowa nyumba muja ndazapita pa laptop kuti ndiyambe kugwira ntchito. Kenako basi mwananga kutani kundikubwera amadala abwanja kukuta kwabwera polisi ndi mfuti. Polisi inecho ene maganizi ndimaganiza mwina polisi aja abwera uzanditenga ine kuti mwina ndachula wina ake khosi. Koma kenako polisi aja anzandidabwisa. Chana zafusa hivi na polisi anabwera nyumba mtaka afusa nafusa kuti what brings you here? Chana zadaboti na polisi abwenda mala housing. Says just like nchani. Chana maganizi me ujana mchola khosi uja. Ndabeni maganizi kuti jana mchola khosi uja. Ndio mwina nkhani jafika polisi. Ndio I was ready. Ndipo ra mtafusa na bwera kunyumba na vala chabe zinzo za gym zine mapangira gym because in every morning I jog. Ndio police mobile zatani panopa. Tabwana abwandi fair housing kapanga haya nangota male ndio nkhani ya uchola khosija palibe. So zikuchitika zonse zija namba kupanga makani koma sinafune kupanga makani kwambi chona zote anthu aja nkhani mena abwerera nimeembeleza ine. Now Malawians, let me tell you, when I'm campaigning I know exactly what is happening. No one can cheat me. Pali zambiri zomwe zikuchitika. Kunithamusa nyumba muja sikuti kapena unali kuta housing okawa. Unless Amalawi ena munibe nzeru. I'm telling you today, don't be blinded. Those people came or they were used in the wrong way. Ntamchula kosuja. Kumene zili uko. Kumene kumene anthu anatumao. Anazona talepera kuthana nani. Instead, they faced a casualty. Anaumbuzidwa. And I don't know where they are and I don't care where they are because they're amateurs. So musunga bwele pa nyumba gara kuvuta instead of knocking kungoimba phone akana kauta nzanga akana nimbira phone Mr. Wala tipa gate gara kukua alipa gate panga usanimbira phone akulimba ndi gara. This guy anaipa yamata for natural mozi cause differently that guy if he's breathing somewhere ndetu mina alikuchipa anakumanima doctor hapo pambili. I heard it natural cause nangu mta yapo. So ena kama yankula about my campaign isiza ambalero tia ADBP anabwerapo nifusi if you go to Mzimba police palimba pomwe paja anandombera uyo nkaya ADBP anaombera ndi chipolopolo kumenya window kamenya fridge. They never killed me. So kunchosa nyumba muja sina nkani ya housing. Today I'm here in Lilongwe in Nariko PC following up about my contract. I was at MC. I'm here in Lilongwe following out about issues involving my contract. You may achakana napanga point. But I survived, as I've explained. Zachirendo zinachi ndio inakumana nyoza pa social media pa Facebook. Herwara analibendrama, analibe nyumba. Guys, nyumba manager pa fera ntutu. Wina wachukira po cospompat. That's why nanati nditukepo. Because the next thing cheni maembe is that mwina kuza mungo ndipelapa. Because these guys, kulimba now, kulimba ndi now. They're amateurs. So akama amateur mwangu zakuza kupete kaso. So uyaku yankula Ruhanga yo inentafuna kumkwenya. I suspect is one of the guys who came to my house. Is one of the guys, his morning, his friend, Mchola Kosi. Thank you very much and good afternoon everyone. Kwa machirungamu, ishimenda kuzanya baba. This incident happened on a Wednesday and in Tamchola Mundula Kosi. On a Monday, I was evicted in the house where these people wanted to kill me from. Thank you and good evening and good afternoon, comrades. Thank you.